Adda ti pagsasao nga it takes a village to raise a child. Agpayso adda iti naganak ti kang runaan na responsable kaditi anak da. Himsaan kadi nasayaat no karaman di tinataengan ti maysa a komunidad amang talipnong kaditi agtutubo. Dito'y Barangay 12 iti ili ti San Nicolas. Pinaniknikan ni Manong Marlon Coquia nga uray ti simple laeng nga inisyatibo. Mabalin nga agbunga daytoy ti maysa a banag a makatulong ti pagsayaatan digiti residente kang runaanen digiti agtutubo. Dakkel a pakalag-anan digiti naganak kas ken ni Jojo iti share a free ride no sa dinno a libre a maitulnog ti pagadalan digiti ubing ken no sagpaminsan maitkanda pay ti allowance. Dakla tulong kanyami nga naganak deti sir ta deti in ko kami ni Sir Marlon para kadigiti ubing agad adal kada ko ta para kadigiti elementary kan digiti high school peno ko sir. Mayat deti namayan ni Sir Marlon ta adoti matulungan na naganak nga mangko kanya na sa ikanamot ti allowance ko digiti ubing nga pagplete kada pagmerienda dano ko sir. May sapay ni Jojo kadigiti agbolbolontaryo nga agdrive ti lugan nga agitulnog kadigiti ubing nga estudyante. Kabayatan na, itapas kwa, naparaburan pay digiti nga ubing ken pati pay digiti dadduma a residente ti regalo. Nagbalinlaeng nga simple ti selebrasyon ngem saan na mailimed kadakwada ti ragsak. Mangipasimudaag ano dadduma, tilaing nasken ket marikna ti panagiinayat ti tumunggal maysa. Isuda ngamin dagiti naganak dagiti nagpo kawapo kasla diti kasla panglagip dalang ken kasla pinang Thanksgiving dat kadagiti ububeng kwa iso nga tinawon-tawon na kastoy actually may kapito nga tawon na dito yan. So sapay ko mata itultuloy dan tuman ng kapno adupeng nga ubing ti matulungan. So sino dagiti recipients tayo, sir? Dagiti 10 below, then dagiti estudyante mi nga dagiti sure alright. Thank you, Sir Marlon. Merry Christmas. Happy New Year. Itilaksid nga agnanaed ni Manong Marlon iti balasiw taaw, agtultuloy latta ti suporta nga ipapaina kaditi ubing ken pito atawenen nga ubraen na daytoy. Kaste ko nati dadduma, ti Paskwa ket saan anasken amay may salaeng ti aldaw na. Agnanayon ang malik na daytoy no saan nalipatan ti panangisakit kaditi adday ti lawlaw tayo. Kasolid North, manipod ditoy Ilocos Norte, naragsak a Paskwayo amin. Mark Magdirila, Balitang Solid North.